Lah. Ngapain lu? Lari bulung. Apa gua kasih bukannya buat belajar malah buat joget-joget. Ayo iseng, Bang. Iseng-iseng. Kagak ada. Mau sita dulu. Jangan, Bang. Sekarang ini gimana belajar? Eh lu bukan buat belajar lu, joget-joget. Kan udah gua bilangin. Apa bukan buat main TikTok, buat belajar. Iya, Bang. Maaf ya, Bang. Buset, malu udah di ini no. Bentar ya. Tadi apa tuh lagunya? Coba lihat. Mana? Ayo dulu bareng. Bareng? Iya. Nah, ayo. Ini baru Baba Idaman. Ah, ayo. Pusing banget ya gue ya. Gua ngajak siapa ya? Ini apa? Siapa ya? Bocah tumbenan lagi, biasanya juga lewat kemari nih. Kagak ada sama sekali. Pusing gua kalau sendirian nih nyarinya. Yang jual tanah di mana ya? Mintanya 1000 meter lagi. Ada aja di bursa. Gua agak punya nomor telepon lagi. Gua temuin aja Popeye dah, kali lewat ntar aja. Tuh. Siang-siang. Si M Nur mana lagi? Sepi banget lagi nih bocah mana ya? Cat, Popeye kemana sih dia tadi? Gua tungguin. Kan ada obyekan ini gua. Lah, ada tas itu. Ah, lumayan ini mah. Tas gua, ada yang ngalurin tas. Ambil aja dah. Lumayan, dapet tas. Ini bisa banyak nih. Oh, ada dompet sama HP lumayan lah. Lah, itu berang-berang ngapain di situ? Si M Nur ya. Soalnya. Lu dari mana? Bang. Oh. Kebetulan gua. Ayo duduk-duduk. Iya, gua kebetulan nih, gua nyariin lu. Wah, lagi mana main TikTok ya? Set, lu tahu aja. Wah, beritanya cepet banget lagi. Udah tua main TikTok. Biasa gua, bisa ngajak anak gua enak banget. Ngantuk banget mata. Ngomong kayak gitu jaga. Kadang bablas sama aja. Nih gua mau ada obyekan, Pak, ya mau lu, Pak. Objek apaan ini? Gua nyari tanah, Pak, ini bos gua nyuruh nyari tanah. Ih, pas tadi tuh mah. Emang lu ada? Ada banyak banget di sana. Yang bener lu? Tahu aja yang di sana pokoknya. Sebelah mana? Deket-deket sini juga. Udah pokoknya ada itu mah banyak gua. Mintanya 1000 meter. Lah serius? Iya, ada nggak lu? Ada ini mah gua. Bener nih kalau ada. Benar. Kalau ada gua minta nomor telepon lu dah, biar enak gua ntar ngubungin lu. Boleh. Berapa nomor telepon lu? 081 081 1 aja. 1 aja. Terus udah pokoknya sini gue. Ini tuh ngantah. Ini udah. Jangan-jangan ada yang lu telepon. Ya kagak, tenang aja. Popeye, apa Popeye kapur nih? Jangan. Nah, ntar gua telepon lu nih ya. Buruan. Ya udah ntar gua telepon lu. Gua lagi butuh duit. Bener nih. Iya. Lu mau kemana emang? Nyala janda ini. Sit, janda. Ajak-ajak gua kalau ada. Mau. Boleh kalau ada. Mau, berang-berang mau. Iya. Iya jangan, bego. Gua balik ah. Ya udah. Ada. Ntar kabarin gua ya, kalau nggak ada, ntar gua telepon dah ya. Siap. Ah, Popeye kan. Dapat satu cadaran Popeye nih. Gue nyari lagi aja biar cepet dapetnya kayak gitu. Tapi kemana ya? Arah kapling dah gua. Si Popeye kemana dia? Pakai kan. Biasanya kayak gini ada nih di kebun nih. Gue pengen ajakin mancing susah banget orang nih ah. Yalah, ribet banget dah, kontak-kontak aja bah. Agak bisa diajakin apa sih namanya ya? Ah, gua mancing baik lah sendiri. Udah amat lah, gua biasa sendiri mancing juga. Bagian. Lu bisa kagak bang mancing ya? Mancing gua ketinggalan lagi di rumah. Bagian ah. Paling dapet. Pada pakai apaan ya? Ah, cacing baik lah. Ini dia cacingnya. Bagian apa mah? Makan ah bedang ini gua ntar siang. Berak lagi gua. Jadi ngapain sih tuh orang-orang buat berak malah buat mancing? Mana sih ini? Kagak dapet gua ikannya. Lama bener nih gua. Kopi kagak ada, rokok kagak ada. Yalah. Ribet banget dah. Mau madang doang juga. Gua nyari dulu. Lu ngapain lu? Buset. Lah, lu Bay. Lu mancing. Lu mana aja lu? Biasa. Lah. Gua lagi mancing, mau berakin lagi. Ya lu ngapain harus si kagak ikannya lu mancingin? Lah kan tempat mancing bukan? Bukan. Masa Allah lu mah ya elah. Ah, ribet banget lu mah. Ngapain sih? Ngapain sih lu sana? Ah, lu ngapain coba lu? Gak ada kalah lu. Gua mau berak lu. Oh, obat lu. Ah, apa emang ribet banget jadi orang lu ah. Heh, lu ngapain sih ah? Lu mana? Mau balik gua. Si Emnur. Apa si Emnur? Minta cari tanah. Cari tanah? Cariin bahaya udah tanah mah. Gua ngajak lu nih. Ah, kagak gua kagak mau ah. Proyek besar ini. Ogah, gua kagak mau ah. Ya, bocah lagunya daripada mancing doang lu kagak dapet duit. Bodo amat udah, lu aja dewek kan. Tolol banget sih lu jadi orang begitu. Kasih rezeki kagak mau lu. Ah, malah sendirian lagi bingung nyari tanah di mana. Panas banget lagi. Nyari tanah di mana ya? Aduh, lah. Nah, ini dia nih gue cari nih. Tanah milik Kusina. Teh, cakep nih. Bloknya, mantep dah. Gua kemari ah, coba gue lihat ah. Mana orangnya ya? Buset. Mana sepi bener lagi di kebun, tapi cakep ini tempatnya. Pasti bos gue cocok nih, coba gue cari ke dalam dikit ah. Mana sih bang? Bang! Bang! Buset, orang ada yang nyautin pisan ini. Ah. Bang! Bang! Ah, elah, gue cari-cariin. Orang ada pisan ini, orangnya mana ya? Ah, balik ke pos aja dah. Di tanah nih. Ah, bodo amat ah. Di tanah banyak banget. Ah, bingung gua nyari tanah di mana lagi. Ini aja gua kerjain. Puyeng. Timbang cuma 100.000 doang dah dikasih, cuma puyeng yang lain. Ini bayar gua kerjain. Biar rasa lu. Sore lagi. Ah, dapat kali. Coba gue telepon dulu dah. Dia aja. Halo, Bay. Ah. Di mana lu? Udah sore nih, udah dapet belum? Lah, udah. Yang bener lu. Lah beneran. Lu di mana? Oh, udah pokoknya ngilang ini gua. Yang bener apa? Ini buset udah sore banget, buruan. Ah. Coba dah lu ngomong dah. 3 kali manggil gua. Popeye, Popeye, Popeye. Ah, yang bener lu. Coba lah. Popeye. Ya. Bego. Sini lu. Ah. Gua kata di mana kali. Gimana beres? Deket banget lu telepon gua. Gimana beres? Beres. Ada nggak? Ada. Di mana? Ini emang gak usah bayar dah. Yang bener lu. Iya, ini pegang. Ya. Ini apaan? Tanah. Ya si goblok. Ya. Ya elah, tanahnya bukan yang begini. Emang gimana? Goblok baduk. Goblok baduk. Oh. Berang-berang makan tahu. Anjing. Kan gua suruh cari tanah. Goblok banget lu. Lu nyari tanah mendadak lagi. Ini gua kasih tanah mendadak lu kagak mau. Lah bukan tanah yang begitu, hektaran. Oh, gua pada nggak tahu hektar-hektar. Tolol banget jadi orang, gua suruh cari tanah ah, kagak ada yang bener anjing. Tuh kan bener. Kalau bisnis sama dia mah gak bakal jalan, susah. Ini gua markirin di dangdut, tawan ada duitnya.